Di parti di Indebon semper nos a para kla pa hasi aktividat pa pueblo. Dia 27 di aprel ta Dia di Rei. Anto e dia ei semper Indebon tin aktividat pa pueblo. Anto e aña aki nos a bin sporthal na Indebon mes di 8 or pa 1 or di merdia. Nos lo bai tin mini futbòl, nos lo bai tin vòlibòl, nos lo bai tin pingpong, nos bai tin bònzer pa e muchanan, dominó, mens erger niet, nos tin bai tin e-game, hopi mucha gusta e PlayStation ei, ke men di nos a bin ku algu nobo, ke men e e-game, pa e muchanan partisipá, have fun, ta un dia liber ku mayornan por bin, ke muchanan bin pasa un dia e dia ei. Tin muchanan por pinta, tin standnan, tin ko'i boka dushinan pa nan, tin diferente otro kos ku nan por bin e dia ei, fo'i meinta te ku un or i merdia pa nan por disfrutá di e dia. E ta kon pa pueblo, no mester registrá, tur kos ta gratis. Ke men di Indebon ta hasi kos pa pueblo huntu ku OLB. Dia 27 di aprel, sende kandela, nos ta warda tur mucha, mayornan bin pasa un dia alegre i kontentu.